Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los qhia me ntsis rau nej cov noob uas nej nyuam qhuav kawm tas hauv hoo hias los es nej nyiam ua dau zog yom. Yog li ntawd hnub no yuav los qhia txog lab npaum tsheb hoos vauj na. Muaj ib txhia noob kuj hais rau kuv hais tias, o, tij laug, mus xeem tsheb ntshai ntshai cas xeem tsis phaj no yom. Yeej yog li ko na cov noob txhua leej txhua tus na, peb ua neeg nyob thaum peb mus thev tsheb los peb mus xeem tsheb yeej ntshai tias yog ua li cas lub npe tias xeem thiab thev ntawd ces qhua maim tseem ceeb ces nws tsis yog muaj dab tsi na, lawv tsuas yog los saib koj tsav seb koj tsav puas tau zoo, koj puas hav xam tau lub tsheb no, koj puas npas xam tau, koj puas tsim nyog los tsav lub tsheb no no xwb yom. Tsis txhob ntshai, kuv qhia rau nej tias qhov lees ces yeej meem lees tas mas na. Qhaj ces yeej meem yoog kom zoo zoo nkauj, qhov lees ces lees tas mas, tsis txhob ntshai li. Yog nej ntshai ntshai ces xeem tsis tau na ib tsoom kwv tij na. Lej ntawm no xwb yom. Qhia rau nej cov nyuam qhuav tas hoo hias los na, nej mus, muaj ib txhia kuj hais rau kuv tias kawm tas hoo hias los ntxim saib saib los qhia YouTube mas yeej yuav tau. Tab sis xuam ntau ntau yog tias nej tsis tau nce tsheb ib zaug li, nej cia li mus xeem kiag npas diaus no ces tsis hais kuv hais nej los yeej xeem tsis tshua phaj na ib tsoom kwv tij na. Rau qhov tias peb tsis tau learn tus lej ntawm no yom, tus lej ntawm no kuj tsis nyuaj thiab tab sis mas nws ho muaj 10 tus lej no na, ces tsheb me ces muaj txog rau xya tus xwb yom. Yog li ntawd kuv qhia nej tias thaum nej nkag los txog na, nej nkag los txog na, nej sab tes no yom, nej sab tes no nej txhob mus tuav no diaj lej li tsheb me nej qhaub tsis tau lej na, nej sab tes tsis muaj zog. Yog nej yuav los rau lej ib no ces nej muab nej lub xib teg tuav no na, ces thawb los no rau tim no ces tsij no xuas lub taws no nta no rau pem ces nkag lej ib ces koj cia rub ncaj nram no ces yog lej thuam. Koj tso plhuav no ces koj thawb no pem ces yog lej peb, rub nram no no ces yog lej ob, pais lej plaub ces thawb li no na. Txhob tias tuav no zij no mas tsis muaj zog yom, koj muab koj xib teg no nta kiag li no, rub kiag los rau nram no lej plaub, thawb kiag no pem yog lej tsib ces thaum koj yuav nkag rau lej rau ces koj teg tus qib no ces koj rov qab los rau lej ib, ces teg lej ob, yog lej xya lawm, teg lej peb ces yog lej yim, teg lej plaub yog lej cuaj, teg lej tsib lej 10 ces teg tas mas xwb na, tsis ntshai na ib tsoom kwv tij na. Yog peb ntshai ces peb mus xeem tsis tau tsheb na, qhia rau nej. Nej tsis tshee ces nej ntshai lub tsheb thiab nej ntshai thaub keb los yog nab ces nej xeem tsis tau na. No yog lub tsheb hoos vauj ces yog lub pob tsa dab ces yog lub no na, yeej nyob rau tom kawg no xuas ntau xwb. No ces yog qhov muag teeb, taws qhov muag teeb, qhov muag teeb siab, qhov muag teeb qis, yog lub no na. Lub no yog lub fais xam nyas, nej yeej tsav tsheb me yeej muaj yom, lub no yog lub ke xwb na. Ob lub no yog ob lub xav pooj na, ob lub no xav pooj, ob lub no yog ob lub tso dej ywg log xwb. No na npej mws na, npej mws tsheb hoos vauj ces nyob rau ntawm no. 12 log thiab 10 log los yeej nyob li no xwb na npej mws. Ces kuv los qhia me ntsis me ntsis ntawd xwb, leej twg ho saib tsis nkag siab los yog leej twg ho xav kawm dua no los comment tuaj kuv mam li qhia ntxiv na. Tsheb ntau tas zog na peb lub npaum li xav no. No ces yog cov tsheb piam los kho ntawm chaw ka las kho tsheb na.